Þeir eru strákar, já, eða kallar kannski frekar. Mér grunar að ungir golfáhuga menn hafi ekki hugmyndum hvaða gömlu kallar þetta eru mættir hérna í Vitalan. Ég ætla að byrja á við ykkur að segja þetta nafns og hvaða son þið eigið. Og líka hvenær þið urðuð Íslandsmeistarar. Já, ég heiti Sigurður Páll G. Sveinsson og Sveinn Andri, sonur minn, í mótinu núna. Og ég varð Íslandsmeistari 1994, 98 og 2002. Já, Sigurður Sigurðsson heiti ég og sonur minn Logi sem nú verið Íslandsmeistari með og ég var Íslandsmeistari 1988. Ég heiti Heiðar Davíð, sonur minn Vegard Heiðarsson og ég var Íslandsmeistari 2005. Ok, hvernig er fyrir ykkur að svona vera, ég meina, bara hérna megin við borðið? Sem þið eru ekki að keppa sjálfur, ykkar... Ykkur tíma eiginu kannski eftir að keppa aftur eða ekki, stendur það ekki til einhver tíman, en að vera að fylgja drengjanum ykkar. Það er alltaf erfiðar að vera á kantinum, heldur hún að vera inn á vellunum, ég veist það að og ég bæði náttúrulega pabbi og þjálfarinnans, þetta er bara gaman, sko, fylgja ég finn ekkert fyrir að þetta sé eitthvað, öðruvísi heldur en til dæmis bara aðrir síðan að þjálfa sko en hérna, jú, þetta er bara fínt sko. En þú Siggi, þú ert nú alltaf á pokanum hjá honum eða ekki? Já, stundum, þetta er bara gaman og ég lýg því ef að þetta sé ekki pínlítið stress en meðan drengurinn treystir pappa vera á pokanum þá nýt ég þess að vera með honum og ég lít á þetta sem bara samverustund feðga. Já. Og mér, sko, sagan segir að þú hafir í raun verið bara glaðar í fyrra þegar að fagnaði titlinum heldur þú hann sjálfur. Æ, ég fæ bara gæs á því að hugsa um það og þetta var geggjum. Ég vissi alveg hvað var upplifa og það var svo gaman. Já. Þeir eru eftir að upplifa báðir. Er ekki þín staða svipuð og hjá honum Siggabala? Þú ert þjálfari allra í raun í GA. Jú, ég þjálfa vegar og gert það náttúrulega bara fram að pjakur. En jú, þetta er bara eins og Siggi segir, það er auðveldur að hérna, vera inn á vellinum fyrir utan að fylgjast með og hérna, þetta er alltaf stress, eins og Siggi segir líka. Það er bara þannig, sko, ég held að það hverfa aldrei. En hérna, meðan hann hefur gaman að þessu, þá er það eina sem skiptir máli. Mm. En hann vill vera að keppa og hefur gaman að þessu og langar að leggja sig fram, þá bara, það er okkar hlutök bara sem þjálar og foreldrar að styðja strákan okkar, sko. Er ekki ágætlega sanngjarnt að segja að sonur Sigga sé svona kannski eigi hvað sem mesta möguleika á að verða Íslandsmeistari aftur, eða hvað? Sko, það eru svo margir sem eiga möguleika, bæði Veigar og Sveinn Andri og miklu fleiri. Ég held að ég sagði það fyrir móti að það eru yfir 20 strákar sem geta unnið þetta. Og ég veit að sjálfur, það er rosalega erfitt að fara út á völl sem sitjandi Íslandsmeistari. Já. Og við lögum það upp fyrir Loga, ég og Siggi Palli þjálfara þessar. Það er bara getið að gera mistök og halturinn í leiknum. Hann gerir það í dag með að spila einn undir og svo kemur morgundagurinn og svo kemur þriðjudagurinn og fjórðudagurinn. Þú vinnur ekki móti á fyrsta degi, en þú getur tapað í. Já, akkurat. Það er hægt að tapa mótinu. Og það er mjög öðru. Ég þekki það árið eftir að ég var Íslandsmeistari og átt að verja titilin hérna heima. Já, það var sömulegis í leirinu þá. Já. Ég átti að verja hann. Og ég held ég hef aldrei fengið eins mikið niðurganga eins og síðustu tvo dagana fyrir móti. Og ég var gjörsamlega að hrynja eftir fjórar holur. Já, ok. Er þetta ekki í lagjálfi? Jú, ég held að. Logi miklu sterkari kottunum heldur ég var. hvað með þinn son á hann möguleika í þessu móti? Já, hann á alveg möguleika. Hann er búinn að vera duglegur og bæði líkansálfun og æfa sig mjög vel. Hvað er hann gamall fyrir ekki? Hann er 0-3 módel. 0-3 módel. 21. 21, já. Þannig að þetta er svona eins og hjá mörgum, eins og Siggi sagði, það eru 20-30 spilara sem hafa getuna til þess að vinna þetta mót og svo er spurning hvort að hlutinni smella saman núna eða ekki og svo náttúrulega þarf toppstykkið að vera rétt skrúað á og þetta er þolinmæði og þannig að það er langklubb að vinna svona mót. Já, og veitir, þú varst að lýsa honum hérna á sagt, holi 10, gamla fyrsta holan og holan er hvað einhverju 420 metrar og hann átti 90 metra
eftir, hann er greinilega högglangur er hann, og þú viðurkenndir að hann er föður betur ykkur þegar kemur að högglengd Já, það ekki spurning sko. En ég meina, hann fekk bara paróli það ekki nóg að dræfa langt sko. Það þarf að koma kvikið til í hólum já. Og það reyði pabbi kamli kannski geta að koma við varum fínir í bara forsum held ég sko já. Hann dræfar og ég skal tippa fót Ok En menna, nú, menna, bara þessi gaurar, þessir ungu strákar, þeir eru högglengri heldur en þið voruð þetta ekki á, á ykkar, ykkar besta tíma. Hva, út á hverju? Hvað, betri kylfur eða hvað? Betri kylfur, betri kúlur, nú náttúrulega líka bara líkamsrættur og eins og stór hluti á þessu núna. Já. Og bara þú kemst ekkert áfram í þessu nema að vera með mjög vel þjálfaðan líkama og geta sveifla kylfuna á 115 mílna hraða og hafa ekki fyrir. Já, þannig að sú þjálfin er orðið miklu, miklu meiri og svona markvísari en þegar þið voruð. Miklu meiri. Og Siggi, þú ert nú aðeins eldri en þessi tveir herramenn. Mikið. Það var ekki mikil var ekki, líkansrækt. Það var ekki til líkansrækt. Jó, það var til líkansrækt. Já, ég fekk nú bóðum það að koma eftir ég var Íslandsmeistari á einalega líkansræktastöðu. Ég kerði framhjá. það var þannig. En sko, breytingar þær í dag, versus þá, við byrjum ekki að slá fyrir inn í apríl. Nei. Núna, ef þið er alltaf langt, þá verðar að vera í golfi í 11 mánu ári. Já. Það er kannski almennurinn. Já, og líkansrækt og svo eins og með minn að loga, hann hefur líka haft nuttara og hugarþjálfara. Já. Hann er ekki bara með Siggapalla, sko. Og það hefur hjálpaður mikið upp á að skrúa hausinn á þessu saman. Mm-hmm. Og það hefur mikið að segja. Heðar, sonu þinn er mikið efni, eða ekki? Jú, hann er með alla svona golfhæfileikana eða ekki, en svona þér finnst kannski aðeins vant upp á, já, bara kollinn, þannig séð, hugsa þetta dóldið og... Það er bara með þessa stráka, veist, eru tundi tvítu, þá sko, það vanda bara oft leikskilning og þroska sem að kemur bara eins og Siggi segið, því að þetta er langklubb og menn hérna, þessi ungu strákar eru bara að fara í þetta til að njóta þess að spila í þessu móti, þessi Íslandsmótin eru haldin í þannig vellirnir í eins góðu ástandi og mögulegt er umgjörun eins og hún best verður og þetta er skemmtilegasta móti á hverju ári þannig að þú veist þú hafa bara að gefa sér tíma til þessi þroski fá að koma hann kemur, þú er bara þolumóður Hvenær munum við sjá sem sagt ykkur þrjá með ykkar sonum í mótinu Siggi, hvenær spilaði þú síðast í Íslandsmóti? Það er langt síðan, ég búin að taka ákvörðum, ég, Gylfi og Örn, Ævar, við vorum allir Íslandsmeistarar í Grafarholtinu og við ætlum allir að vera með þegar Íslandsmótin verður í Grafarholtinu næst. Þetta líst mér vel og það átti að vera þessu ári. Já, einn af okkur sagði, við spilum sennilega bara 36 og ég segi að þið geti gert það, ég ætla að spila 70. Það er svo stutt eins og völlum að. Ok. Falli, menna þú... Já, ég hef ekki verið með... síðan 2012 og bara veit ekki hvort ég verð með aftur ég langar ekkert að fara í þetta mót óæfður kenna allt sumarið og hlaupa á mótnana og hjálpa kylfingunum og hendast svo átjónálum sjálfur og hitta þessu aftur og eftir Já, bara ef þú myndir keppa þá viltu bara fá einbeitt að þínu golfi Já, ég Þannig engin rómantík eitthvað í því að geta keft svona með sinninum. Ég smeykur mann myndi taka þig. Ég er ekkert. Ég hef unnið hann í sumar, sko. Já, ok. Hún er að kinka því. En hérna, jú, þetta er það náttúrulega kannski punktur að keppa saman í mótinu svona. En hérna, ég hef sér taki ekki þátt með hann að ég er starfa sem íþróttastjóri hjá golfklúbbi, sko. Er það eins og þeir hefur? Já, það bara alveg að sama sko. Já. Það bara hannig. Herra, þá kemur loka spurning. Nú setjum við upp sem sagt í huganum, bara Texas mót, feðgar. Hver vinnur þetta mót? Er ekki bara stórmeistari í jafntefli það? Nei, það er ekki búið. Ekki. Já, þá ætli ég að segja Siggi. Já, af því að hvað, hann er betri en þið eða af því að Logi, þú er að svara þessu bara fullri alvöru. Ég held að Siggi og Logi myndi taka það. Takk að þið fyrir vinur. Ég hef ekki hugmynduð, en ég held að það er ógislega gaman hjá okkur. Ég held að þetta,
Ég þó er ekki að segja það. Ég er bara mjög spenntur fyrir þess að spurningum að henda bara í þetta, sko. Við sveinandrum myndum rúlega þá, sko. Þetta verður sýnt í beinni á kylfingur. Já, við erum klárir. Frábært, takk hérlega fyrir. Takk svo bless.